Hey, this is me. And this strange Japanese guy is Yudai. I met him about a year ago, and I went on a birthday trip to Okinawa with this guy. His birthday. How did I land here, you might ask? Let me explain. I came to Japan about 3 years ago to study the language and the culture. 2 years passed by and I graduated. Hooray! Right after, I chose to enter the field of entertainment and I joined an acting school here in Fukuoka. That's where I met him. Yeah, this guy. He was currently at the time my senpai, and me, his kohai. We had some classes together, worked on some few shows and projects. Then, eventually, he graduated. During that time, however, we got to know each other pretty well and hung out a couple times. It then led up to this point. I would like to share with you my two-day adventure here in Okinawa, Japan. Let's start from the beginning, shall we? So I just woke up. It's like 5 in the morning. And I'm about to head over to Yudai's place. I'm about to wake him up. And guess where we're going, guys? We're going to Okinawa. See you later. After waking Yudai up, we went straight to the airport, boarded the plane, and then 1 hour later, Okinawa. Also, Yudai likes fishes. Apparently. This was the first time I've ever been to Okinawa, let alone traveling with Yudai. He's pretty chill, and sometimes questionable. We arrived to our hotel early, and we were not able to check in. So to pass time, we decided to explore the area. Nante? いや、日本を感じますね。ああ、そっか。これが日本が？すいません、嘘つきました。ハワイ、ハワイ。ハワイ。ぽい。ぽいな。バタフライ。バタフライ。蝶、蝶、なんとなく。蝶。蝶、蝶。これ何やろ？何？あ、ウイルス。コロナ。触るな、ボケた。マジで触るなお前バカか。コロナウイルスこんなでかいんですね。そうね。皆さん気をつけましょう。私はもうコロナウイルスになりました。ああ、移りました触ったんで。あ、じゃあもうダメだね。じゃあデリスク。あ、いや俺も帰りますね。まあ到着しましたけど本当にでもまあ帰りますね一旦。ですね。あ、行きましょう。Let's go. あの編集であれしてね。こうジャンプしたらそこの場所にいる。ああ、はい、じゃあ任せて。では、街へ、Let's go! We headed down to the International District, famously known for looking not so very Japanese-ish. はい、今日だよ。今から何してますか？ホテル帰って寝ます。今日も一日お疲れ様でした。いや、早くないですか？ Good night! あ、そうなんだ。じゃあ帰ります。はい、では本当は？今からご飯を食べに行きます。おお、今日は何の気分ですか？今日は顔ぶさステーキかな
ステーキですね。はい、はい、しゃぶしゃぶかステーキを食べたいと思います。はい、じゃあ私も今日はゆうだいと参加していきます。これです。いやいや、それはダメ絶対ダメはい、じゃあ皆さん良い一日を。帰るこれ。北海道行けんかったけど北海道の料理食うのもあるよね。ねえ、おもろ。デリス、ラム好き？ラム好きよ、めっちゃ大好き。どうします？いや、何もいいかな。レビューを見とくよ、一応。ああ、行こう。We walked around for a while.And eventually, we felt like lunch. So we looked around until we found a place to eat. はい。はい。沖縄旅行1日目です。そうですね。いやー、綺麗だね、全く。どうですか？楽しんでますか？めっちゃ楽しんでますよ。めっちゃ楽しんでますよ。今日はこの後どこ行って行きます？いや、まあ、とりあえずなんか食事してからです、ね、またなんか周り行こうと思って。まあ、とりあえず。食事を今日は寿司にしていますね、うん、あ、まあゆでも今日は、ね、ですね、これ食べます。おい、もうワクワクしてますゆだいさん、はい、今はこんにちは。こんにちは。来ましたですね。来ましたね。はい、こちらの、はい、こちらがまず、はい、沖縄そば。そばですね。次まして何が？寿司です。こちらの寿司ですね。美味しそう。美味しそう。で、天ぷら。天ぷらですね。で、これがぜんざいってやつですね。ぜんざい。おお、これぜんざいですね。うん、え、ぜんざいって何でしょう。ぜんざいはですね、お餅。あ、お餅か。と、あずき。知らねえわ。まあまあまあ、ありがとう、説明したやつ。日本のね。そうですね。はい、では、じゃあ。手を合わせてください。あ、ちょっとこれ無理だから手はではいや、ちょっと今のは、はい、今のカットでお願いしますもうディスライクがついてはい、いただきます。いただきます。私もいただきます。はい、じゃあイカからいきます。では、はい、はい、あ、美味しそうですね。もう何も言いません。あ、自分からもう食べて感じてください。そうですね、私もフィーリングで。そうですね。うわ、うん、美味しそうだな。これは大丈夫ですね。沖縄そば、はい、こちらの沖縄そばでございますね。ぜひ、ぜひこちらの URL。 クソ YouTuber 今デニスの編集が大変なんではい、じゃあそれ終わりかな。ああ、まあまあまあね、もう、あ、はい、私もいただけますね。いただいてください。はい、あと10分後もういただきました。はい、いただきます。どうぞ。大東寿司っていうオリジナル、もういただきます。お、知らん、うん、デジチョンね。これが、うん、自分のスウェーデンの、うん、デブラ、うん、なんかそういう感じですよね。そういう気がする。Once we filled our tummies, we headed back towards the hotel to leave our stuff and planned out the rest of the day.
we decided to visit a place called Okinawa World. By the way, we rode with bikes from our hotel to here. Yeah, we didn't think this through. 90 minutes later, we finally arrived to our destination. We ventured down this underground cavern. It was hot and humid, so much that it kept fogging up my lens. Once we managed to traverse this humid bumhole, we resurfaced and got ourselves some ice cream. はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。よっしゃ。乾杯。味が混ざった、味が。はい、俺が、え、バニラ、バニラとエビの。こっちは？エビも？え、エビの。え？ベ、ベニーも。あ、ベニーもか。間違えた。エビ？エビ？シュリンプ？うるせえ。Fast forward a couple hours, we rode our bikes back home. Took a long break and we shifted into dinner. And then back to our room.はい、今日は一日お疲れ様でした。これもまずディスレクシックですか。あ、ちょっといい、一回切って、カット、はい、はい、カット。はい、お疲れ様でした。一日お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。あ、おちゃんとですね。はい、ちょっとお感想を聞きたいと思ってますけど。今日はですね。あのトランデリスというやつにですね自発っててね、ちょっと自転車をですね焦がされまして、はなんと25キロもう自転車漕ぎましてもうとっても疲れておりますね。疲れましたね。疲れました、本当に。いやこれマジでカット今疲れました。疲れましたね。疲れましたね。いや、分かる分かる、はい、分かる分かる、はい、いや、そうですね。ですね、はい、では今から出身の方をしたいと思います。おやすみなさいはい、これカットでとっていいか、今時間。あ、いいけど、あの、ポッ流していいな。え？ポッ流していいな。This f**k right here, right? Alright, let's see. Am I in a crop? I don't know, I have no idea. Checking test number one. Alright. Yeah, we're back in hotel. Yuda's in bed. So far, it's been one hell of a day. We arrived, we went to the hotel, left our bags, then we had one hell of a meal in the International Street. After that, we had one more detour. We went to the Undercave, had some ice cream. Once we had the ice cream, bike back. Oh yeah, I forgot to mention. We were biking for like 4 hours. I would say 4 hours, basically. This guy right here, this kept pausing, kept taking freaking breaks because he's a wanker. But we managed to get back to the hotel safe and sound. Other than that, yeah, we had a great dinner. I think Yudai had a great birthday. Yudai? Hi. 誕生日どうだ？最高。最高って。What's the best, he says? He's, I'm the best man in the world. Okay. And yeah, this is gonna be the first night. And I'm looking forward to see you guys tomorrow. So yeah, have a good night.See you next time. Next morning. We stood in line waiting for breakfast.
2泊ではない2、うん、2日目2日目、ね、2日目はい、2日目さっきの来たおだけど今日、衝撃だね休みはすんな一人するな、マジでこまだ眠いですいや、俺も声めっちゃやべえ声だほら、聞こえやねめっちゃやべえやだから昨日ってさなんか暑くないって言ったけど今全然って嘘いつだから、だから寝る前にでも寝ちゃった、俺もいや、言ってよねおいおい、いや覚えてない。いやいや覚えてない覚えてない。いやだからうんうって言ってやうんうって言った。うせやん。うっいやいや嘘だ嘘だ。はい。はい。ありがとうございます。はい、あ、ナナゼルスです。あ、よかった。はい、皆さんおはようございます。ビデオやった。そうだった。ありがとうございます。はい、今ちょっと朝食が終わってごちそうさまでした。はい。ごちそうさまでした。はい。ごめんなさい、まだちょっと。ああ、すいません。はいはい。まだ残っていますね。ごめんなさい。で、今日は何の予定ですか？今日はビーチの方に行って泳ぎたいと思います。お、今日ビーチですね。なるほど。あら、イクラはどうしますか？見に来ますか？イルカね。イルカ。イクラは。待って、言い間違えた。全く。はい。イルカ、ね、イルカですね。そうですね。イルカはもうちょっと若干諦めてます。お、なんででしょうか。ちょっと遠いとこ行くとちょっと疲れますんで。やっぱり近いとこまでね、うん、楽しみたいなと。やっぱり移動に疲れては意味がないと思うんで旅行の。ああ、そうですね、はい。なるほど。じゃあ。だから海に行って野生のね、ねイルカを見たいと思います。はいはいはい。We decided to explore other areas in the vicinity. お、大吉。お、何事にも喜びを持ってすればいい結果。うん。締めず、新しい方向に目を向け模索すれば必ず運が向ける。優しき心を大切に育てよう。だって。待ち人連絡あり。ちょっと僕のこと好きな人じゃん。カットで。ここカット。はいカット。And there were many cats. 連れて帰っていいかな。many of them. Many. かわいい。どうした？あら、悪い子、これこの、行こうあら、可愛くないめっちゃ可愛いAfter a long walk, it was time for lunch again. もう乾杯しますけど。お疲れ様です。お疲れ様です。昼からまた今日も飲みたいと思います。そうですね。では、乾杯。乾杯。This time, we chose a small place right next to the street. Literally. 何しとるんだ？今は海の家。だって。ご飯を食べてます。うん。今日はご飯なんて。今日は沖縄料理のラフテー。あ、ラフテーですね。と、あ、そうだな。ラフテ。ラフテと、テビチ。テビチですね。ピックフット。ピックフットね。で、こちらはボイルドポークでしょ。ボイルドポーク。沖縄の料理だって。暑いです。暑いですね。まあ、まあ、今日は今日天気めっちゃいいじゃない。ですね。ね。ほら、3月10度。そうね、20度。ほらほら、20度。夏ですよ。夏よ。夏よ。夏よ。でも、福岡はまだ春。福岡はまだ春。春ね。沖縄豆腐。うん、結構硬い豆腐。硬い豆腐が、うん、こちらの豆腐ね。ベルスキーの豆腐の
文句言ったね。あれっぽいないよ。あれはあれは、うん、大根。あ、大根か、大根。 As we chow down, we discussed our next destination.Another day, another well-spent evening. Next day. Breakfast. This time around,I took the courage to actually film the breakfast time for a short moment. Today is the last day of Okinawa, and we're leaving shortly after noon. So we headed back towards central Naha.And got ourselves some souvenirs. We left our luggage in some coin lockers for the time being and ventured around town. はい、行きましょう。いろんな、何これ？ブラックシュガー。ブラックシュガー。ブラックシュガー、な、な、黒糖、黒糖。近っ。これがチンスコ。おお、チンスコ。ごま。ごま？うん。ごまかこれ。なあ、普通のチンスコじゃない。なんか、てんてんてん今タコライス。何これ？沖縄のソウルフードタコライスの。あ、タコライスの缶。缶か缶だな。へえ、なあ、シーチキンみたいな。なあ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 。へえ、豚とポーク、チキン。これはビーフかな。ソーキーやけビーフか。で、また缶でね。缶か。そう、また缶。へぇ、あ、これ美味しいわ、島らっきょう。何これ？島らっきょう。美味しい。うん。あ、ネギ？そう、ネギみたいなやつ。ネギみたいなやつね。うん。なんか。あ、なんか。の、根っこ？あ、わかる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 。おー。なるほどね。あ、これ。雄大のシャツね、これ。ねえ、欲しい。デニス買って。あ、じゃあ、いや、じゃあ買う、買う、買う。オリオビール。普通に可愛いな。はい。え、俺が？何これ？ハンカチ。ハンカチ。ハンカチ。ニモ。ニモ。ニモ。俺はね、ニモってさ、映画？見たことないよ。あ、見たことない。ね、俺が見たことない。俺もあんまない。あ、そうなんだ。ちょっと見たぐらい。あ、ちょっと見たってこと？ちっちゃい頃見た。ああ、覚えてない、あんまり。俺は全然見てねえな。うーん。来ました。お、俺たちの大好きな。あ、酒コーナー来た。違うね。これでもに、え？これ日本、これ沖縄でしか使えんとかないよね。わからん。まあ使わんけん大丈夫やけど。大丈夫けど。はい、進もう。
ちょっと沖縄ちょっとやばいね沖縄しまるせすましいちょっと沖縄やばいけなやればんやればできる子ですこれも日本は結構ああいうユニーク T シャツああねのお土産が人気だね日本ではうんだから京都とかにもあるしああいうお土産ああそうなんだそうだから中学生とかが旅行に行った時とかによく買ったりそう中学生子供がそういうシャツを買ってるんだ俺も買いましたそうです真面目なやつね真面目なやつあ真面目ですねそうさっきみたいにやればできるガチでおっぱいねあれはちょっと俺も買い切らんランチタイムうまいねきっとうわえこれでさ1000円で300g でしょもう福岡でさ、うん、ありえねえでしょこれ300ねえもう3000円ぐらいするなこれだったらそうねぐらいいきなりステーキの店よりも、うん、味全然おいしい今日はステーキとビールあこっちは今日コラボのねめっちゃロー生ピンクねうわっえい、サムズアップ、おい。はい、俺も。Fucking delicious。Fucking delicious。はい、俺もいただきます。Before we leave in Okinawa, we thought that we should try riding the monorail that connects the city to the airport.Only to notice one thing. 荷物。おりおり。We ran back, grabbed our stuff, and dashed towards the airport. もう忘れ物ないよね。いや、それはないはず。ね、確認しましょう。カメラね。カメラ、はい。で、はい、バッグ、はい。あとデニスはリュックあるね。リュックと、まあ、カメラバッグにありますね。オッケー。オッケー。こっちは。はい、はい、服ある服お土産も持ってるお土産持ってるでバッグねおこちらのバッグもあるねあるねデニス忘れたあいないんだデニス忘れたいないどうしようもういいかもいやデニスはこいつよふざけんなツッコミ乗らんのこれはLuckily, we were on time. ただいま誰もいないけどはいはい旅行が終了で終わりましたじゃあ皆さんあのちょっと来るかあそういろいろありましたねはい動画をここまで見てくれてありがとうございます感想的にではですね楽しかった。まあ基本では行ってよかった。皆さんもあのぜひもし沖縄にあの行ったことない人はおればちょっとぜひあの沖縄に行ってください。本当にあの
素晴らしかったなと思って、で、はい、カット、わからん、わからん、わからん、もうわかりません、もうわかりません、はい、カットです。お久しぶり。久しぶり。元気な。うん、元気元気。元気よし。どうぞ。はい、じゃあお疲れ様です。お疲れ様です。お久しぶりですね。ですね。2ヶ月ぶり。そうですよね。ゆるさんは元気にされましたか、はい、もう、元気、なのは元気ですね。はい。じゃあ、いいっすか、再生して。いいよ。もう、見て、どうぞ。スタート。すげえ。すげえ面白い。やめてやめて、バッドジョークやね今のは。いやおもんなおもんな、うわちょっといいなこの映像、うわ好き、うわすげえ。はい、じゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。可愛いですね。あ、ありがとうございます。ではちょっとあの早速感想を聞きたいと思いまして、はい、どうでしたか映画は。すごく面白かったです。30分結構長いなと思ったんですけど、はい、もうあっという間にめっちゃ面白かった。よかった、すごいね。すごいよテニス。ありがとうございます。すごい編集技術がご立派で、いや、まだまだですね。ありがとうございます。まあ、まとめて、オークナーブロックを1から10まで何点レーティングしますか。いいですか、言って。じゃあ、お願いします。100点。100点でございます。1から10の間で100点です。素晴らしい、素晴らしい、はい。そして、テニスの編集ムービー0点。